K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ut naq yooqex chi xik, puktesiiq resil naq li xnimajwal wankilal li choxa ak xnach'ok chaq. Chek'irtasiheb' li yaj, chewaklesi chi yo'yo eb' li kamenaq, chek'irtasiheb' li saqlep rixeb' ut cherisiheb' li maa'us aj musiq'ej. Chi maatan xeek'ul ut chi maatan ajwi' teek'e. Mexk'amok oor chi moko plaat, chi moko eetumin sa' xk'aamal eesa'. Meek'am xna'aj leewa re leeb'e, chi moko ka'kab'aq leeraq', chi moko eexaab', chi moko eexuq', xb'aan naq laj k'anjel xk'ulub' naq taak'ehe'q xtzekemq. Sa' li tenamit malaj k'aleb'aal toxex'okaq wi', patz'omaq aran ani xk'ulub' ula'aniik ut chexkanaaq aran toj reetal tex'elq chaq. Ut naq toxex'okaq sa' li kab'l, chek'e xsahilaleb' xch'ool. Wi li junkab'al xk'ulub' ula'aniik, chikub'eeq sa' xb'een leetuqtuukil usilal. Ab'an wi ink'a' xk'ulub' ula'aniik, leetuqtuukil usilal taasutq'iiq chaq eerik'in. Raatin li Qaawa'.